Mwaswera bwanji mwadzulo abwino kwa inu nonse amayi abambo anyamata ndi atsikana ndikufuna ndikulandireniso mu programu ya Hymns of Hope Malawi edition lero pa December 15 chaka cha 2024 ndikufuna ndikulandireni nonse ku programu yapadera imene tikupitiriza pa programu imene tinali nayo sabata yatha. Programu yathu ya lero tikufuna tione Songs of Thankfulness, Celebrating God's Goodness in 2024. Tikufuna tione nyimbo zamayamiko kukweza ndi kutamanda Yehova chifukwa cha ubwino wake umene watichitira mu chaka ichi cha 2024. Lero tikhala ndi nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi Seventh-day Adventist ku Malawi. Nthawi zinaso timakupasirani ngakhale anthu ena osiyanasiyana kuchokera m'mayiko ena. Mundilole kuti no mutsiku la lero ndikulandireni nonse chifukwa ndakukonzerani programu imene ndikufuna mugawanenso ndi anthu ena. Mukhale pamenepo komanso mwauze anthu ena. Ndikufuna ndikuthokozeni inu amene mmaonera programu imeneyi kuyambirira kumayambiriro mpaka na kumapeto. Chotero musandisiye ndekha. Tiye tikhale limodzi. Muli ndine mkonzi ndi mulusi wa programu imeneyi Victor Khawula. Takhalani pamenepo fa ndakukonzerani zabwino mutsiku la lero. Mutsiku la lero umene tikuyang'ana nyimbo zamayamiko kukondwerera ubwino wake wa Mulungu mu chaka cha 2024. Tikufuna tithokoze Mulungu wathu wakumwamba chifukwa cha zabwino zimene ifeyo amatichitira. Monga tikuwerenga pa Masalimo 136 verse 1 akunena kuti give thanks to the Lord for he is good. His love endures forever. Perekani mayamiko kwa Yehova chifukwa ndi wabwino ndipo chikondi chake chimankirabe muyaya. Amayi ndi abambo, Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wabwino kwambiri. Ndi Mulungu amene chikondi chake chimapitirirabe ngakhale ife tili wochimwa akuti iyeyo anatifera. Aroma 5 verse 8. Chikondi cha Mulungu chimene amatikonda osati chifukwa cha zimene ifeyo tachita koma chifukwa chona kuti ifeyo tinapangidwa mu chifanizo chake. Ndife chifaniziro cha Yehova chimene tikuti Imago Dei, created in God's image. Mulungu akufuna kunena kuti ife mene tikukhala pa dziko lapansi tidziwe kuti sitili tokhayi, tili naye Mulungu wakumwamba. Ndi mu chaka chimene chimwachitika zambiri. Ena mwina tataya okondedwa athu, ena mwina ntchito zathu zasokonekera, ena mabanja mwina asokonekera, ngakhale sikulu mwina sinayende bwino. Komano ifeyo tisapange dwell kwambiri on the negative side. Tidziwe kunena kuti Mulungu wathu wakumwamba timafunika tizimukonda ife mu nthawi zonse. Monga timanena kuti Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Zoyipa sizibwera chifukwa cha Yehova, komano Satana ndi amene amabweretsa chavuto. Mukudziwa inu kunena kuti pa Yeremiya 29 verse 11 akunena kuti ineyo ndili nalo maplan, I have the plans for you, plans to prosper you. Iye akuyankhula Yehova kunena kuti no maplani yake so tino atibwezere pambuyo koma atipitise pasogolo. Koma woyipayo amabwera ndi kufunafuna ndi kuononga chabwinocho. Chotero ngati chakumana ndi mavuto ife tidziwe kuti ndi Satana. Koma pofika lero khala ndi moyo, we have enough reasons for us to thank God for. Tinazo zifukwa zokwanira kuti timuyamike Yehova. Ndiye mu tsiku la lero tikufuna tione kunena kuti Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wabwino kwambiri. Fundo yoyambirira mu program imeneyi tikufuna tione kuti we need to recognize God's blessings every day. Siku lililonse tikuyenera kumaona ubwino wake wa Yehova. Ifeyo siku lililonse Mulungu amatichitira madalitso, koma nthawi zina mwina sitimaona chifukwa kuti sitiyang'anisisa kwambiri. Ndiye ndikufuna ndikulimbikitseni kunena kuti ife tikuyenera kumaona kunena kuti madalitso akulu ngakhale ang'ono, ngakhale kungodzuka kokha, ngakhale kungokhala ndi moyo, ngakhale kungokhala pa ntchito, ngakhale kukhala ndi wana, ngakhale kungokhala ndi palo ogona, amene ndi madalitso okwanira.
amaende abamba ndifuna ndikuze amene kuti Satana amatipangisa kumaona ngati chimene tili nacho ndichochepa, koma zimenezo ndi madalitso a Yehova. Learn to journalize God's blessings. Tsiku lililonse kumalemba m'buku madalitso amene Mulungu atichitira. We can have a testimony. Many of us, we are scared of sharing a testimony because we have not documented what God has done unto us. Timalephera kupereka umboni pa sitilembera zimene Mulungu atichitira, koma ngati tingapange practice kumalemba zing'ono ngakhale zikulu zimene Mulungu atichitira. At the end of the year like now, tingatokhala nayo list yaikulu ya zimene Mulungu atichitira. Ndiye tatiye tione kunena kuti monga Mulungu amatikonda. By Yakobo chapter 1 verse 17 akunena kuti every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights. Chilichonse chabwino chimene ife timachipeza chimachokera kwa Yehova. Yehova amene amatipasa madalitso osiyana-siyana. Kodi wakuchitirani chani Yehova mu chaka chino? Talembani mu comment section chimene Mulungu akudalitsa nacho. Ambuye akudalitseni. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira akunena kuti Mbuye ndi wabwino, imene akutiimbira ndi The Shelter kuchoka ku Lilongwe akunena kuti Mbuye ndi wabwino, Mulungu ndi wabwino. Yachiwiri akuti Mbuye tifuna inuyo, imene akutiimbira ndi A Faithful Today kuchokera ku Zingwangwa akuti Mbuye tifuna inu mudziko la chisoni, mudziko la zowawa, kulibenso kwina kumene tingapite ayi, tikufuna kwa inu Yehova. Tatiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Yes,
tiona mu program imene ndionena kuti offering praise through worship. Monga tinanena sabata yatha kunena kuti ifeyo tiyenera kudziwa kuti kupembeza ndi mbali imodzi yakuyamika Yehova. Tikuyenera kukhala nawo nyimbo ya pembezero, monga mmene ifeyo timakhalira tikakhala pa tsiku la sabata, timayimba nyimbo zosiyanasiyana, mulungu mfumunu kuntembanda mulungu wakumwamba, nyimbo zamayamiko. Give thanks to the Lord for what he has done for you. Muyamike Yehova. Pali nyimbo, do you have the list of kodi muli nayo list ya nyimbo zimene iniyo muli nazo zothokoza Yehova? What is on your playlist? Do you praise God through music? Tiyeni tidziwe kunena kuti nyimbo ndi mbali imodzi imene tiyenera kukhala nayo. Nyimbo zimalimbikisa, nyimbo zimatipanga ife, monga pali mawu aja kunena kuti where words fail, music speaks. Kumene mawu amalephera, akuti nyimbo imayankhula. Mukudziwa ndipake anthu akamalira, anthu akamakondwa, pamayimbidwa nyimbo. There is power in music. Ifeyo tiyenera kukhala nazo nyimbo zamayamiko. Ndifake mapeto asabata imene kapena mapeto achaka chimenechi, tinayenera kukhala nawo ngakhale ta sabata limene longoyimba nyimbo kumuthokoza Yehova chifukwa cha ubwino wake. Ndikudziwa kuli zikonzesero zosiyanasiyana. Tikumva Mai Florence Maseya ali ndi usiku wakupemphera kuthokoza Yehova mulungu wakumwamba. Magulu osiyanasiyana kumalawi ali ndi zilinganizo kumapeto achakapo. Tatiyeni tikonzesere kuzakhala nawo nthawi yabwino kupanga attend ma events amenewa kuti tikhale nawonso mwayi wapadera womuthokoza Yehova. Ndiye tikamawerenga m'buku lopatulika pa Masalimo 150 verse 6 akunena kuti let everything that has breath praise the Lord. Chilichonse chimene chili nayo moyo akuti chipembeze Yehova. Iniyo pokhala lero ndi moyo mumuthokoze Yehova. Tatiyeni timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira kuti pasande a Joyful Souls ichokera ku Chirobwe akapela akuti akapume ifeyo kubwera tsiku na Yesu azatitenga ife kukafika kumwamba kuti tikapumule. M'madziko napansi mene tikukhala muli mavuto osiyanasiyana, komano tiyenera timthokoze Yehova kunena kuti sanatisiye choncho. Lilipo tsiku limene walikonza limene mavuto amene wazatha. Yachiwiri akuti turn your eyes upon Jesus. Tiyang'ane maso athu kwa Yehova. Iye akuti pasira ndi Akabula Hill Dorcas Choir akuti maso athu tiyang'ane pa Yehova. Turn your eyes upon Jesus. Akuti pamene ifeyo maso athu tiyang'ane pa Yehova, all the things of this world turn dim. Zima za dziko lapansi fatimaona ukulu wa Yehova. Mwina twambiri lero sitikuona ukulu wa Yehova chifukwa maso athu tikuyang'ana kwambiri za mavuto athu, koma tiyeni tiyang'ane ubwino wa Yehova ndi kuyang'ana pa mtandawo ndipo tizakhala nacho chimwemwe. Tatiyeni timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Yesu abwera mwansanga kudzatenga olungama akapumule mavuto. Yesu abwera mwansanga kudzatenga olungama akapumule mavuto. Oh, akapumule ifa ndi mavuto onse. Akapumule kwa dziko lapansi. Ndari akapumule ifa ndi mavuto onse. Akapumule kwa dziko lapansi.
manda chifukwa wera mtima akapumule mavuto kudzigolo malo kulibe ngakhale manda chifukwa wera mtima akapumule mavuto akapumule
Tikupita mfundo yachitatu mu programu ya Hymns of Hope Malawi edition. Mutu wake tikunena kuti serving others, kutumikira anthu ena. Amayi ndi abambo, ifeyo ndife anthu amene tili akazembe ake a Yehova. Chinthu china chimene choti tingamuthokozere nacho Yehova ndiko kusankha kukhala anthu amene ali the extension of God's love. Ife amene tingafikise chikondi cha Yehova timanena kuna kuti ife tikhale mapazi ake. Tifake pali nyimbo ija timanena kuti tengani manja angawo, tengani miyendo yanga, tengani mutu wangawo, tengani maganizo wanga, take my life and be thine only. Ife tikhale ake a Yehova, tikampasa Yehova moyo wathu, tikampasa Yehova moyo wathu tizatha kukatumikira. Ife tikamtumikire pamene tili pa dziko lapansi, chifukwa imeneyo ndiye njira yake. Pa Galatia 5:13 akuti serve one another in love. Akuti tutumikirane wina ndi nzake mwachikondi osati mwanyero. Nthawi zina timatumikira ena mwina soti kuwatonza, koma tiatumikire posayembekezera zimene atichitira, koma chifukwa Mulungu anatikonda ndipo ifenso tikuyenera kuwakonda ena. Akuti ndikonda enawo chifukwa Mulungu ndi amene anayamba kutikonda. It is God who first loved us, and that is a good reason for us to extend that love to others. Mulungu wakumwamba amafuna kuti madalitso amene watipasa, we must become a conduit of his blessings to others. Tikhale ifeyo njira. Kunena kuti ngati Mulungu akupanga iwe kukhala njira, msinje kuti umene umadusa akuti umasiya mobiriwira pamene msinje ukudusa. Mulungu sazatisiya opanda madalitso ngati sitiku Mulungu sazatisiya ife opanda madalitso pamene tikudalitsa anthu ena. Ndi chifukwa chake kuti msinje ukapha akuti zonse zimene zimamera m'mbali mwake zimauma. Kodi mukudziwa tikubiriwira lero, tikuoneka lero tili kuno chifukwa chona kuti tidasankha kukhala madalitso kwa anthu ena. Chotero musasiye kuchita mwabwino. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira yakutimbira ndi achilimba SDA Church Choir akuti indetu pakhomo. Akuti Yesu ali pakhomo akubwera posachedwa. Ndi nkhani yokoma kwambiri imene inayena kutipasa chikondi, inayena kutipasa chimwemwe, kunena kuti Yesu amatikonda ndipo tikhale ife wokondwa. Komanso yachiwiri akunena kuti ndiye mwe uja, imene akuyimba ndi Rande na Nsungwe, yakuti Yesu ndiye mwe uja amene munamuona akuyenda pamadzi, amene munamuona akuchiza odwala, angathenso kubwera pavuto anu. Kodi inu Yesu yemwe uja amene anathandiza osiyanasiyana mufuna akuchitireni chani pamene tikufika kumapeto wa chaka ichi? Komano tatiye tinthokoze pa zabwino zimene watichitira. Ife Mulungu ndi wabwino. Tatiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi.
Ndidzanenabe zauchotsa mavuto, ndidzakambabe zaudziwa mavuto anu, popeza ndiye yankhula zonse. Iye samasintha, adalipo, alipo, adzakalapo, mwini wa zonse, olenga dziko. Palibe chomwe chingakanike Yesu, nkhawa zonse tintulire iye. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye mweuja ochiza odwala, ndiye mweuja odzetsa njala, moyo tendere apata. Mwina moyo wako ukusowa ndalama, mwina moyo wako ukusowa wabanja, ngakhale ukusowa mwayi wa ntchito, muze nthawi zonse amvera. Zina nzake sisi sungauze anzako, iye ndi bwenzi sadzauza sowina. Amamva pempho lawo osweka mtima, muze nthawi zonse amvera. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye mweuja ochiza odwala, ndiye mweuja odzetsa njala, moyo tendere apata. Tintulile machimo atuwa, adzakhululuka, sadzakumbukiranso, maina adzalemba mubuku la moyo, nawafufuta mubuku la imfa. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye mweuja ochiza odwala, ndiye mweuja odzetsa njala, moyo tendere apata. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye mweuja ochiza odwala, ndiye mweuja odzetsa njala, moyo tendere apata, tendere apata. Amayi ndi abambo, pamene tikufika mu chigawo chachinayi mu programu ya Hymns of Hope, tikufuna tione pamutu onena kuti trusting God's plan, kudalira plani ya Yehova kapena kuti chikonzesero cha Mulungu. Inu ndine pa dziko lapansi nthawi zina timafika ponena kuti takhuzidwa, we are disheartened, maybe because our plans haven't been fulfilled. Kapena zinthu zina zimene timazifuna sitinazipeze, ndiye timafika pogwa mphwayi. Komano mu tsiku la lero tikufuna tidziwe kunena kuti Mulungu wathu wakumwamba amatikonda, ndipo Mulungu samana chinthu chimene chili choyenera kuti ifeyo atipase. Mulungu wakumwamba akufuna kuti no ifeyo pamene tikukumana ndi zopetchera zosiyanasiyana tikhale ndi mtima wamayamiko kuyamika Yehova. Ndi chifukwa chake pakufunika ifeyo pa moyo wathu wa Chikhristu tizikhala ndi nthawi yopemphera, kupereka malingaliro athu pamaso pa Yehova. Kodi inu mapulani anu amchaka chimenechi munampasa Yehova? Ngati simunatero pamene tikuganizira chaka chamawa, tine tipereke mapulani athu kwa Yehova. Chifukwa tikamawerenga pa Jeremiah chapter 29 verse 11 akunena kuti, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you.
plans to give you hope and a future. Akuti mapulani aineyo ndili nawo okupambanisa osati kukulepheresa koma kukupasani tsogolo. Mulungu amafuna atatipasa tsogolo labwino. Kodi mukudera nkhawa ndi tsogolo lanu? Ikani mapulani anu pa Yehova chifukwa Yehova amatikonda. Lero tiye timvere nyimbo ziwiri. Yoyamba yoyimbidwa ndi Seraphs akuti wakonzeka, ili ndi gulu la ku Lilongwe. Pamene yachiwiri akunena kuti wakundibwererera mnyengo zonse, yoyimbidwa ndi azimayi wa North Malawi Conference Mass Dorcas Choir akuti Mulungu amatikonda, amatisamalira masiku onse. Mulungu wathu ndi Mulungu wabwino. Tiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi.
pamene tikufika kumapeto a program imeneyi ndikufuna tikumbuseni amayi ndi abambo kunena kuti tiyeni tikhale nawo mzimu wothokoza, thanking God for his goodness regardless of the challenges that we have met in 2024. Mulungu atisunga kuzafika tsiku la lero. Hallelujah. Ife tili nawo chifukwa chokwanira choimba nyimbo Great is thy faithfulness, O Lord. Ndithu Ambuye ndinu opambana, chilichonse chimene chili ndi moyo akunena kuti no, let everything that has got breath praise the Lord. Inu ndine lero tikupuma, tili nacho chifukwa chomuyamikira Yehova mu chaka chimenechi. Mwanjira yapadera tikufunanso ndithokoze abambo Kaliba Wilson amene amakhala ku South Africa. Akutino iwowa mu chaka chimenechi Mulungu wapasa madaliso a ntchito komanso akukondwerera kuti no akhala zaka 21 m'banja ndi akazi awo. Ambuye alibekezeke bambo Kaliba Wilson South Africa. Ndithu tikufuna kuti tikupempherereni kuti Mulungu adalise ntchito yanu komanso adalise banja lanu. Inunso mungati kupereka umboni wanu kugwiritsa ntchito namba yomweji ya WhatsApp +1 269 815 2258 komanso Gmail victorkaula@gmail.com. Mukatumiza kandi nyimbo zoti zipangidwe mu program imeneyi komanso ngakhale kuti umboni wanu tiwerenge, ifeyo tizawerenga. Mundilole ndithokoze magulu onse woyimba amene takhati kugwirira ntchito mu chaka chimenechi. Ambuye wachitira zokoma, zipaso zina za ministry imene sitingathe kuziona, koma chachikulu choti no Mulungu akudziwa anthu ambiri amene alimbikisika komanso kudalisika namulandira Yesu Khristu mu chaka chimenechi. Tiyeni tithokoze Yehova. Ndikufuna pamene tikumaliza program imene tidziwe kunena kuti Mulungu amatikonda. Kodi mwakonzeka? Muli nawo usiku wotani ukapena nthawi yotani yoimba nyimbo kapena kukweza Yehova? Mapeto achakawo kuli zilinganizo zambiri zimene zakonzedwa zoimba komanso kukweza Yehova. Tiyeni tikamuyamike Yehova chifukwa imeneyo ndiye njira yapadera yoonesa mchikondi chathu ndi mayamiko pamaso pa Yehova. Munali ndi ine mkonzi komanso muulusi wa program imeneyi Hymns of Hope Malawi edition. Tatiyeni timalize program imeneyi ndi nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira kuti pasani James Malaza akunena kuti alipompaja Yehova sasinthai, alipompaja chikondi chake chimakhala chokhazikika, timuyamike. Komanso yachiwiri ena akatipempha kunena kuti tiyimbe nyimbo ya Namasalima kunena kuti mumpesa mumuno tisachoke. Amayi ndi abambo tiyeni tikhale okhulupirika ngakhale tingakumane ndi mavuto osiyanasiyana. Pamene tikumaliza chakachi tiyeni tisimikizike kukhala ngati tili pa Seventh-day Adventist, tiyeni tikhale okhulupirika. Komanso ngati ife tinamulandira Yesu Khristu ngati Ambuye ndi Mpulumutsi wathu, tisachoke, tikhale muchikhulupiriro chifukwa wakudzayo ali pafupi. Mwakonzeka? Talembani mu comment section kuti Ambuye ndakonzeka kudikira kubwera kwanu kuti muzanditenge kupita kumwamba. Ambuye akudaliseni. Ndathokoza kuti munali pamenepo. Tidzaonananso Sabata ya mawa 7 o'clock. Bye. Timapempa mobeleza komabe sitilandera timakokoda pakomolano koma simotsekula mondiuza ndilindilebe poti njira zanu nthawi zonse sizaine alipompaja pando wake sunasunthe mphamvu zake zilipobe mbuyeyo alipompaja ndizo chimwa zathuzi sitichinga komabe mbuye watuyo alipompaja
muchifunga cha mdima sitiwona kuwala osadziwa lipafupi mwachidwi yango yang'anabe iye nditate waliyense tiyenera kumtulira nkawa chifukwa Yesu wanuyo alipompacha pando wake sunasunthe mphamvu zake zilipobe mbuyeyo alipompacha ndizo chimwa zatuzi zitichinga komabe mbuye watuyo alipompacha pando wake sunasunthe mphamvu zake zilipobe alipompacha ndizo chimwa zatuzi zitichinga komabe mbuye watuyo alipompacha. Ena atango badwa aliwona pangono ziko anapita kumanda taliwona zikoli mupesa momuno si tichokamo mono wawela buye musati pese momuno mupesa momuno si tichokamo mono wawela buye Pese momuno maso atu aona zambiri zabwino zizoipa somwe maso atu aona latiwena zikoli tifuna kuzioni uko come kulele fayo mahiro fumu yake ni Yesu tikaone kumamba tonse timbe mumpesa momuno tonse mumpesa momuno si tichokamo konse obwela buye musati pese momuno haleluya mumpesa momuno si tichokamo obwela buye Yesu musati pese momuno mumpesa momuno musati pese momuno chikupe mani inu memba musachoke tiri kumapeto alime kalima Yesu watu akukwera
inu muri kuja kwa muda malangizo na werani usalime malo alipo ochuka Tonse jimbe mumpesa momuno muno si tichoka usatipese momuno jimbe komaliza mumpesa momuno muno tichokamo ife bowera musatipese momuno